Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Iko-konektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hala, sige. Tapos na naman na semana. Biyernes, fetsa 19 na. Kan Agosto. Aldaw kan Senyor Santo Cristo. Viva Senyor Santo Cristo, Biyernes. Pasalamat lamang kita sa amang Senyor Santo Cristo. May misa man, taod-taod na mga 5:30. Puwerte, Papa Mar. Ano man tabian kasiributan, amang Diyos enot sa gabos. Happy birthday sa nagkukumplean nyo ngunyan. Bation ko na sa tuyang provincial engineer advance sa agama birthday si Engineer Dante Baclao. Sa aga Sabado baga. May mga special programmings kita pag Sabado. Advance happy birthday tabi say mo sir. Yes. Engineer Dante Baclao. Alay sa tropa. Sundo man kita 10:30. Tingog kan banwaan na po minawagayway. Kasabay ang paglaom na sana po iyaong kamo dyan nagaantabay mantang naghanda agayod kan panguntuhan ano lamang ang pinagsisibutan dyan sa kusina kan mga misis ng tahanan sa gabos tabi man na nagmamaneho kan vehikulo pribado o pampubliko Diyos maray naga mga drivers mekaniko sa tuyang padabang security guards pulis lahat ng uring manggagawa para sira para oma para usan para uso Biyernes na Biyernes nga sa'yo mo inabomba sa nang programa para uso Kompleto ang tropa. Pading Jim, kumpareng Al, kumpadreng Jomar. Kumusta ka mo dyan sa Lapu-Lapu? Kan Ligaspi. Siring man dyan sa tagabos na taga-Bunot. Kay Kapitan Aseho. Aray na aga. Buda dyan sa Rawis. San Roque. Dali na naman ang piyesta no. Daraga pagkatapos Ligaspi, Sagkod Albay ha. Kaya na naman ang pirestahan o misis. Sige. Si Luens, si Joshua, si Ans sa Manibela, Henry de Boy Mata. Sa control technical sa radyo. Sa Samuya pong broadcast region-wide sa AM band. The man from Dap-Dap, the home of Senyor Santo Cristo. Padingnal, Baldo in the house. Ray nahaaga dyan sa gabos ng taga Santo Cristo. O kaya, Santo Cristo kan Daraga. And siyempre sa Dap-Dap kan Ligaspi. Ray naaga man, Albay District sa Daraga. News Manager Mardela. Sustinido. Garantisado yan. Diyan sa newsroom. Walang katapat. NM Mardela. Production, siyempre, ang samuyang Angel de la Guardia. Angel Mustasa. Sa IT.
Sa broadcast ni Mantabi nationwide, worldwide, netwide, online sa DCGB News Online, Richard Astor in full digital stereo. DCGB News Online sa Facebook page, as in sa YouTube, DCGB Legazpi City. Ako man po, si Pio Fernandez. Sa gabos po na misis ng tahanan, nagdadangog dyan sa Catanduanes, Sorsogon, Kamsur, Kam Norte, Marhay na agatabi sa Sainda. Si Papa Jer Ludovice, nagaantabay man, maray na aga Papa Jer, ha? Kumusta ka mo dyan sa Apsemo? Magkaon da ang putsero, buda tuyo. Advance happy birthday da kay Engineer Dante Baclao, sabi man ni Papa Jer Ludovice. Ecstasy, Extano. Bueno, 0961-759-0888 ang sa kuya pong number sa Smart, 0961-759-0888, as in sa Globe, sa Globe 0926-0156 020, that 0926-0156 020. Hali sa Pilipinas, Diyos maray na aga sa gabos na nakaantabay man yan sa DCGB News Online, worldwide, netwide, online tabi ha. Maray na aga. Diretso tulos an bulas kan mga informasyon, isihon ta. Nakatutok dyan sa mga development si Luens. Good morning, Luens. Please go ahead na. Yes, salamat kami, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Location kan DCGB News Tabi, Sir Pio, assignment tigdi sa Barangay Puro, Legazpi City. Dahilan ta sa ngunyan makakaulay ta si Pudong Barangay Nick Barrios. Ini may kinaraman Tabi, Sir Pio, sa pinag-aaligar na sabing taga Barangay Puro na residente. Inakbot ni na sarong van dyan sa may Sawangan Park ka na nakalihis na aldaw. Alagad sagkod sa mga oras na ini, dahil man pinagkukumpirmar kan kapulisan, dahilan ta dahil pa makumpirmar kung talagang kaso ni na kidnapping. Ta nag-viral kaya Tabi, Sir Pio, ka na nakakasuudma ang sarong post ni sarong netizen na pinagsasabing araniman sa pamilya. Oho. Na sinabi baga Tabi, Sir Pio, duman sa post na sarong nagturotambay duman ali sa trabaho so sarong biktimang lalaki, soltero, tapos mga turot sa taon, inakbot ni na van, pagdarahakan ba, nagimatanas na itong soltero, nasa Pasay City na kan Metro Manila, igwa na ki mga gari mga tinurusukan sa lawas, mga lugat-lugat, alagad sa pag-investigar man kang kapulisan dahilan ta nahadit man sila may kinaraman sa nasambitan ng insidente sa panginginat ni OIC Police Lieutenant Colonel Chief of Police Dennis Malia. Alagad sa kutsa ngunyan, dahil pa ninda makumpirmar so sa magurang antaramon kan ina, dahil pa nga ni daw totoo, dahil pa nga ni aram kung totoo, so kung talagang kidnapping so pangyayari, may nagpost na tulos. Ngunyan niya ang didian na DCGB News kay Kapitan Nicasio Barrios, tanganin ng masabutan Tabi, Sir Pio, kung ano man ang gadaan na pakaisip sa ini ka na barangay kung igwa na didesign ganin na nag-report. May kinaraman sa insidenteng inita. Ini kayang personang pinagsasabing biktima ka na kidnapping na inilaog sa van, sarong residente ka na taga Barangay Puro. Ibalyo ko Tabi, Sir Pio, ang linya kay punong Barangay Nick Barrios. Sir, maray na aga po, nagkita sa DCGB. Ano po ang pwedeng magi po kay Nika na barangay, buda kung ano po ang detalyas pong naiisiyan kang barangay may kinaraman siring na bagay. Si Pio Fernandez po, Kantingog, Kanbanwaan. Good morning, Pio. Good morning, Mas Nagatarang Tabi. Opo. Ini yung kaso ini, dahil pa kaming official na report, din ko lang po ini sa Facebook. Dahil ko aram kung ano ang totoong pangyayari kami, kaya difficult po mag-tout konkretong report. Mahal dito dahil man so pamilya, dahil pa man report na ginibuli sa samuyang barangay, kaya
Sa ngunyan po, base lang kita ibig sa mga post na niyo. Kaya difficult tayo pwede maging official na report. Paday pa man sabi nila po, may report na sila sa PNP. Di iyo masa natabi palan kap nik dai man kami makakahugot pala nin vital information pa sa imo. We understand kung dai pa maning nakaabot na report officialmente ang tigbabasaran mo masana sa Facebook. So we understand tabi kap. Thank you so much po tabi taday pa man pala na habutang makasalmog paning maray sa istoryang iyan kung bako konkreto sa tuyang mga data tabi kap tabi. Hindi po, dahil po kami nagka-istorya sumaguran, wala man dahil sa iyang residensya, dumanda sa Manila, sa iyang hinatanga, makanya duman sa Manila. Iyo tabi. O di sige iyo masana tabi ang Kapitan Nick dipisil kung mapaluwas kita nin iba pang informasyon na bako tapa asertado. Salamat tabing maray tabi Kapitan Nick. Opo. Sige. Roger, tabi, Kap, salamat tabi. So yan tabi, Sir Pio, si punong barangay Nick Barrios, na kasubago, nakaulay ta si Chief of Police Balya, sigun sa iya, pinasusugmo na duman, ay kaya nagsusugmo na ina duman sa Manila. Tapos pagkatapos ka na pagkuha ka na aking duman, so nasambitan ng pinagsasabing biktima kang kidnapping, ipapaagi ini sa investigasyon kang kapulisan, tanganin ang mismong hali sa biktima, ang pagkumpirmar kay ni kung totoo o daay na imbelto siya duman sa biktima ka na kidnapping na pinagsasabing post na nag-rearmin na fear and alarm sa mga taga-Legazpi. Luwens sa kwantabi maki-ready mo na talaga kung sa tuwing kaulayon iguning informasyon na maray harong dead end man giraray kita tabi Luwens. Po? Sige. Roger to the tabi, Sir Pio. Day man pala ning day man pala ning vital na informasyon. Di kita magkakatao sa publiko pag-arakan. Sige tabi, Luwens, sige. Oo, Roger. So yan tabi, Sir Pio, mga dagdag pang istorya on assignment alidigi sa Barangay Puro. Ako po si Luwens Bursa Barsara. Baloon ko man daw na mag-standby dyan sa sa Uwangan. Pa di? Mga anong oras da yan na nang sasaklot dyan? Malong ko man daw kung igwa man magka-interes ako na sumaklot dyan, ilunad ako sa puting van. Magka-terestingan bagaman ang gada di. Diyan sa Sauangan pa ding nalda. Ayun na ko. 20, makalapwas ang alas 9. Bungkaras pa kan istorya. Ans, what's happening? Good morning. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, planong buhayon, kan sanggunian, panlungsod, kan Legazpi, dati ng pigkriar na Local Price Coordinating Council digdi sa syudad. Inian sinabi sa DCGB News ni Konsehal Alvarizo ang pamayokan Laws and Rules o Committee on Laws and Rules sa sambitan ng Konseho Konsain. Sigun sa iya dati o kaya kan mga nakalis na taon bago pa magkaigwa kan pandemyang COVID-19, igwa na sindang endot na na siring na council ining Local Price Coordinating Council. Alagad sa ngunya natitino niya na dahilan sa dakulan mga reklamo o kaya agrangay kan mga Legazpeño lalo na kan mga konsumidores sa halangka o palabaw na preso kan mga barakalo na hindi sa tuyang kapalibutan kinakaipuhan na ma-reconstitute o asin na mabuhay giraray, asin magpunksyon giraray ang siring na konseho. Sinabi ni nasa pag-aadal na inikan sa iyang komitiba asin na kansanggunian panlungsod kan Legazpi tangani na talagang maaraman kung ano ang dapat na plano kung kinakaipuhan na magkaigogeraray ng orientation asin bagong mga miyembros kan nasambitan ng council. Siniguro ni Bariso na muyanindang masimbaga na gabos na agrangay kan mga Legazpi. Urong po niya na talagang nalilikaya na maski na mga simpleng barakalon mahal na talaga ang presyo kaini. Lalo pa niya na nasa taho pagkita sa krisis sa syudad. Sa ngunyan, tigadanin ini asin na siguro man kan konsehal na makikipagtabangan man sinda sa mga national government agencies, lalo na sa DTI asin Department of Agriculture. Sige. And that is Sir Pio, ang informasyon with Boy Ans Galero, DCG. Salamat sa istorya ali dyan sa luwas.
Local Price Monitoring Council. Sabi ni Madam Babes, good morning Madam Babes dyan sa San Roque. Ay, wag, wag, mawawala na mga anchor kan segment mo pag kinuaga kang puting van. Ito yung tama ba yan, mga puting van na yan na. Ayusin pa na mga puting van na yan ha. Kung ano-ano yan mina hindi ako sa halaton ta sanaan ko an investigasyon kan managad kan pulis ko nanuna. Sige, dumang kita sa Premier Distrito kan Albay. Kumpadreng Joma, what's happening man? Go ahead. Salamat pa rin, Pio. Surunod-sunod ang nakukuha akong Bareta may connection sa rape digdi sa First District. Oh, gidaw. Mga aki talaga. Sus. Kasuod mabaga, pig report ko so 13 anyos na kinuang babysitter na pinagsamaan kan magama na Yan. Oho, sige. nakadulag ito, nakausip sa autoridad, nakasuhan so magama nan saro 72 years old na. Kaso bagong aga may pig report ako, may naarestar na 16 anyos sa Menor. tabako. Inaresto ta, linupigan so 5 anyos na sobrina. Sus Mariusip Madano. Gamit sa Nako. nasugura mo ipade. Iyo, oho. Na-discover kang ina ta naguli so aki mga madugoon so tabay. Anak ni Teting. Oo, sige. Nag-agi ito sa DSWD dahil lang ta 16 anyos so suspect. Duman na patunayan kan DSWD na aram kan suspect so nasalampi gigibo niya kaya na i-plantar so kaso. Gustong sabihon iguanin high degree of discernment. Yan. Oo. Naisihan kay itong so 16 anyos na so pagpingger niya duman sa 5 anyos anak ng demonyo. Nasalaan gibo niya. Nasala sa gibo niya, Mario. Sep, sige. Nagbabasol man kundi wala nang maginibo. Ngunyan 5 anyos na naman na aki. Anak ng demonyo. Linupiganin para sira Sus ko, sa na nangyari? 24 anyos. Oho. Sa Bakakay naman ini. Costales na barangay kan Bakakay. Isus. Oho. Sa impormasyon pa din na nako kan DCGB News na kasuhan ang 24 anyos na suspitsado sa paaginin inquest proceedings. Asing ngunyan, nakakarsel na ini. Ang insidente nangyari kan Pizza 14, kan ang 5 anyos na aki na biktima, yaon sa indang kusina, uminagi ining buyong na suspitsado na parasira. So, 24 anyos. Linaog sa kusina swaki. Linupigan talagang plus talaga pare. Kan Domingo pa sana yan. Maray nga ni, bago naka-iskapar sususpitsado, may nakariparo na pagtaraning na may nangyayari doon sa kusina. Oho. Dai man nakakasuriyaw swaki, natatakluban kan kamot, sumimot. Isus. Kundi may komosyon, gubo-gubo, may nakariparo. Laogon inikan sa duwang pagtaraning na abutan. Nasa Napigre-rape. akto. Oo, napigre-rape ka ining parasira, 24 anyos na solterong parasira. So 5 anyos na aki duman sa lugar. Oho. Bugbog sarado. Pinoro bugbog ining parasira. Kumpadring Jomar, before you bago magdiretso, ano iguaning blood relation so biktima ba sa suspetsado or dae? Day ning relasyon. Daing relasyon, okay, sige. Mga pagtaraning lang ini. Pagtaraning bakong blood relation o affinity or consanguinity, pagtaraning Day sana. man. Okay, sige, oho. Day man. Oho. Binugbog ini, tapos isinorender sa pulis. Sa pagkikipagulay kan DCGB News kasubanggi kay Police Major Ervin Villen, ang Chief of Police kan malilipot sa iyang sinabi na
nakasuhan din sa pagdining inquest asin sa ngunyan nakakun ko na sa karsel ang suspitsado. So runod-sunod pa ring insidente yan. Iyo. Iyan sa napadian mga insidente na so naparong ko. Okay. Pero may istorya sa tuya sa ibang mga pulis, dakulunon na yung insidente sa First District na rape. Ay, Kaya lang baga pa di man iyan basta-basta nakukuha. iyo, oho. Kumbaga, diskarte man para makakuha kan mga baretang iyan. Iyo. Mhm. And ining sa nakalis na tulong aldaw, iyo yan ang mga nakuha ko tabi pa din na basado naman sa mga enot na impormasyon na ito sa tukar sa tuyong mga amigo. Di pa paano So, yan, ano, first district prevalent dyan ngunyan ang rape na kung saan ang suspetsado or either ang biktima is a minor. Roger. Ay, sunod pati. Bako lang pa din nga ni bako talagang aki. Aki, 15 anyos. 5 anyos. 5 anyos. Ano? 5 anyos na. Di ka kan Ang manggirabo. pa. Ay, sus, Oo. Mario Joseph. Sige. So, yan pa din mga dagdag na bareta, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa mga istorya. Igwa kasuhapon, igwa kitang naka-istorya. Ano man agad sa mga rape na yan. Diyan pala sa mga presuhan kumpadreng Nalda. Pag ang kaso mo ngaya homicide, nakagadan ka, na itong so nakabunggo baga na day mo man tituyo, homicide, ka-aksidente, arong kaan, or murder, panghabas or what, parang ordinary na lang yan sa mga prisyonero. Pero pag panlulupig, lalo na kung minor de edad ang biktima, gigulpi iyan dyan. Yan kanya si imagine 5 anyos ang bibiktima mo na daing kalaban-laban. Ina ko, no words can express kung guranong sakit ang iagihan ka itong biktima, and kung ano man nakademonyuhan ang yaon sa utak ka ng lulupig. Kung na 5 years old yaon sa kusina, ta mga kapitbahay masana ta siyempre agi nagkakawat, curious yan, minakon sa mga harong, nagpapasiring dyan, bibiktima ning sarong 24 anyos, nasa akto pati, daing kalaban-laban, anghel ang biktima, angel, kumbaga, daing kamuang pasakinaban, iyan na mga nagkakakurulong ng padian, yung bagang lata sa sardinas, pag inilaw na yan dyan sa prisuhan, minabukas ki sardinas, pipakaon unang pertiso suspitsado, ang pagkatapos isisuk-suk yan dyan sa iyang pitutoy ang latakan sardinas. Sige na, parausin na ang latang aning sardinas. Tarog kan sinda ka kon arog sinda ka yan ka protective man, maski ning mga inmates pag-arog ka na Mario Joseph Bayadin na so dyan sa first district sunod yan sunako ko pasanan ni kumpadreng Jomar, pero ang sabi ka notoridades dyan dakul ngaya iyan. Kaya lang siyempre ang pagkuha ka ng informasyon lalong-lalo na baga taigaw kita ng mga layes na impunir kan sistema kung paano ang pagluwas kan bareta na yan, medyo dipisil. Medyo dipisil iyan. Kaya iyan parang mga tip of the iceberg pa sana ang sa tuyang nagkakakuro adyan tabi sa first district. Hello, good morning, 640. Good morning po. Pwede po off the air. Sige, off there. Sandali lang po muna off the air. Sige, sandali po muna. Off there ngo na yan. Kumparing Jimmy, standby muna tabi. Tamang-tama, inabot kita kan time check buda station, break buda mga hanap buhay. Ikan ipa-priority ta pag-aabot kan na, kaya pagkatapos kan sa tuyang paghirumdum buda may makahuron pa sa tuya off air. Oras Pilipinas, sakto 9:30. An oras hatod sa Indokal. Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na singgaling ng mamahalin based on technical tests versus Brand X on polyester. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP.
therapy. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo Energy, magpursigi. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Kada ako labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungka asing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikapi mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga. Dugang pa dyan ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Halal certified as in Gibokan Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. Sarong certified company na tinawan ng Certificate of Good Manufacturing Practice huli sa matanos as in malinig na proseso sa paggibokan gabos na Jim's Coffee Mix products. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores, asin drugstores sa indong lugar. Kaya, ano pa ang hinahalat nindo? Perming kumpletuhon na daw sa Jim's 3+1 Coffee Mix. Para ang labnaw moments, kibuhon shining moment. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Masama pakiramdam ko, pero pagka di ba biyahe, paano ang kakainin namin mamaya? Bakit hindi po kayo magpa-check up sa doktor? Mag-asos magpa-check up, iya. Huwag mag-alala. May konsulta package ang PhilHealth para sa lahat. Kung saan sagot ang konsultasyon, laboratory at gamot, laban sa hika, hypertension, diabetes at iba pa. Libre to. Talaga? Sige, magpapa-check up na ako. Alamin ang konsulta provider na malapit sa inyo. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sustansya'y kailangan ng palay sa paglaki. Ngunit paano makakabit? Pinakamataas na ali. Kung presyo ng patabay mataas sa merkado. Gusto mo bang makatipid sa abono ng hindi napapabayaan ng palay mo? Mag-abonong swak ka. Pumili ng combo ng organiko at inorganikong pataba na ayon sa target na ani at budget mo. Magandang ani na, makakatipid ka pa. Para sa mas detalyadong gabay sa pag-aabono, subukan din ang leaf color chart, -1 element technique, o Rice Crop Manager Advisory Service. I-download ang mga ito sa cellphone mo upang malaman ang tamang dami, uri at syempo ng pag-aabono. Subukan ng abonong swak. Swak sa budget, swak sa palay. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa PhilRice Tech Center 0917-111-7423. GSM Blue ang kasama. Okay lang to make mistakes. Kung sa sarili, totoo at hindi fake. Dahil ito ang GSM Blue.
Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Jun Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Mga momshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-carry ng bulsa. Super check. Ang Nong Meat Shop. Mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef, or pork meat, isaw, fish, or squid ball, kikiam, at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman M. Budo. Sa Nong Meat Shop, nakabarato ka na. Kikita ka pa! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Dok, konti na lang naman yung kaso ng COVID-19. Kailangan pa ba ng booster shot? Oo, kailangan pa rin ng booster shot. Kahit pa bumababa mga kaso ng COVID-19, ay hindi pa rin dapat maging kampante dahil may banta pa rin ng mga variants ito. Maaari pa rin mahawa at makahawa ng iba. Kaya kailangan ng dagdag proteksyon laban sa malalang sakit at kamatayan dulot ng COVID-19. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Isang paalala mula sa DOH-CHD Bicol. Urago ng Bicolano, ang hanap buhay. Nakaskasan ko, babanatan ko. Ang gulong, babanatan ko. Kan Rexidol Forte. Bilis banat sa kulugkan payo. Baghat, kulugkan hawak, asin kalintura in as fast as 30 minutes. Rexidol Forte. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much, Padingnald. Sige, diretso na kita kan mga istorya. Hali pa dyan sa luwas. Nasa linya man, duma sa tercer distrito, aramunta daw si kumpadreng Jimmy Nazalita. Kumparing Jim, Diyos marhay na agaw. What's happening, Mantabi? Thanks for waiting. Nako, may interference. Ano, Pading Jim, go. Nawala. Sige, dial na lang tabi, kumpadreng Jim, ano, sa tuyang mga numero sa programa. Ano, tabi. Yan, dua puro mga crime incident ining saro apparently krimen, kidnapping, ano, diyan da sa may Sawangan Park. Kaya lang so nag-post ka ini igwa lamang ning way na ma-interview ta tabi, ano. Pigbabasa ko kay ining post niya ka very detailed, ano. Pero bako man siya so biktima, budadain niya manahiling. Ikadua, kung pig-aligar na tulala pa, may trauma pa sa biktima, paano ito istorya kung anong nangyari? An sabi baga digdi sa iyang post, ano, so nagpost na ito baya na persona ining si Boon James D. Vlogger yata rin nga ni pinsan niya
ining biktima si Julius Toledo Banania. O paano sa imo tabi nakaabot ining Bon James D vlog? Paano nakaabot sa imong very detailed na pangyayari na susay mong pinsan na pigasabi mo tulala pangani ano? Aha, yan. Oh. Paano? Oh, inda ko sa natabi kung midbid ini nakuan ini pang saro Shane Odelot ano sigan pig sisirisier pig paparasier baya tabi na paano buda inda sa natabi ano so mga magurang ka ini kung hain dyan sa iton hanapon niya to ining bagurang ni kan pinagasabing alleged sa victim kan kidnapping ano ta yan so nagpo-post kaan so original na nagpost kaan so pinsan makauron man niya to kung paano nakaabot sa iya so informasyon na kumbaga tulala pa itong biktima paano ito makaistorya buda kun baga kinuanin kotseng puti hain so mga testigos puti na kotse o van ano let's be analytical tabi ano pero kung totoong kidnap ni dapat na makuan ma-resolveran mananggad ta grabing kakaturog siguro pinungot igwaning chemical gayud na ibinugtak sa panyo no na nakapangaturog ka itong so biktima o to na may mga tinusukan yaw na daduman sa Manila pagmata sa Pasay inda ko sa natabi at aramon tayan sa mga autoridad basado baga duman sa post igwa na daaning ipinaabot sa PNP pero so PNP dahil pamanda baga ano daw tabi kita ka no okay di sige tabi abangan ta na sanaan mga kuangkaan, mga development manangga. Ngunyan, matambay man ako diyan sa uwangan. Masulusulo sa nakita. Pag igwaning nag-adang-adang na puting ban, papaipay yung tanah. Mari na! Uni na ka mo! Uni na! Hindi na! Sige na! Oh, di na baya. Ay, sorry. Ay. Igwa kanin ano ito so. Anong taon ito kumpadring na nausuman bagay na nangkikidnap pero mga aki ang pigkukuha? Mga aki nga yan pigkukuha. Puting van nga ya. Dahil nga pagparapaluwas ng mga aki ano man na oras ta naglilibot digdi sa albay sa in man na lugar. Ang mga nangkukuaki-aki puting vanta ang midudin sa dabagasuki ko aso internal organs diyo igwaning nangyari duman sa may 3rd district si Pading Jimmy nga ni so nag-report kay ni ano Pading Jim di nasa kainitan kan mga usong istoryang yan ata daw managad kami na paminsan minabutwang araw ka na istorya de budali lakop sa tahaw na inikan sa tuyang technological advancement na ang tao nakakaabot na sa ibang planeta so ibang nakakaabot na sa bulan haloy na pero sa Mars day pa so mga ekipahis pa sa na nagkaabot pero naglalako pa kainin na ano apod kan folklore sa English folklore indam o di balikan ta si Pading Jimmy kay to di may report diyan sa 3rd district na tauso man kayo so ayan na sabing may nagkukuha ang mga aki tarakot na sa mga tao nabipalo sa mga aki nagparakarawat at one point magayon man ta sa mga aki na disiplina yaon sa mga harong permisa na nag-restudio o dyan nagkarawat-kawat sa solar kan harong may nahiling na sarong ban dyan sa sarong munisipyo sa 3rd district isinumbong sa pulis pasikreto may puting ban nga nakaparking digde dahil nga naghiro ko nagresponde sa otoridad Pading Nalbaga nagresponde
Ta sa kainitan kay ito kanaro ka ng mga istorya. Nagposisyon so sa indang mga tauhan may mga haralabang badil gabos, armas gabos, naka bulletproof jacket ayun na pagkakataon madadakop na ito. May nagdapa-dapa sa kali, may surusirip sa may poste sa gabos na mga estratehikong lugar, nakaposisyon na napalibutan na. So puting ban, tayo na inimagine na. Pagkatapos inasol, pang! Buksan ang pinto! Taas ang makamot! Pagbukas kang pinto, buda sa bintana, nga sumangan, ini sir, at taas ang kamot! Kamusunag ko rin mga aki! Luwas na ba? Luwas! Ang nagkurakan mga aki, sir. Delivery nga kami ng appliances. Delivery kami ng appliances. Pariyusi. Nakakuha na sa mga nakahimunta na sa mga badil. Gabos na naka-battle ready na. Baba, taas ang kamot. Para ka aki-aki. Sir, ano para ka? Delivery kami kay Neo. Paghanap miso address. Dahil minakukuha. Mga makuha kan aki. Napundosan na baga itong istorya. Napundosan naman ito tabi. Now, igwa pa kaanin sa rong nagbuburot ang istorya kay ito. Nauso man sa istorya kan mga aswang. Buhay pa ka itong litubi. Pagiriba tanig di sa DCGB. Kaswapon baga nag-birth anniversary. Tapos buhay pa man kay ito si Vice Governor Dani Asanya, si Kuya Dani. Yan. May programa pa kay itong pagkabanggi. Dahil pa kan mga internet, igwan man di na television, dahil pa kan mga internet na Facebook, gabos, dahil pa. May nagpahiling madang aswang pa din pagkabanggi. Dahil pinatrolyahan mo ito ni Lito ni Primo. Yung nag-report na ako na, nagpo-programa na si Kuya Dana Asenya. Dalagan sa kuhan, uno sa Daragas, anong barangay ito? Dalagan man kami naman ni Lito Igo ngayon nailing dyan sa kuhan, sa itaas kampun kanyog. Taragan pag kami duman. So katatangad mi, nailing mi bulan. Naghiro-hiro sa paros. Ang nagkuhan sa paros, ito na ngayon sa aswang duman sa Daraga. Mariusip man na. Ni-report ni Kuya Dani Asenta, baka Kimaladyos, Vice Governor kayo ito, angkor pagkabanggi, alas 8:30 dito, o hanggang alas 10. Ngayon, aswang na pinapatrolyan talaga sa mo. Aswang, Jesus Mariusip. Ninaburot wa baya yan at a certain point in time, sa tuyang komunidad, binaburot wa baya yan na arog ka na mga istorya, pero hindi ako sa natabi. Kung anoan katotohanan kan mga yan na, sandali, igwang sabi ni Madam Babes, the victim is where na. Ligas pito pasay na biyahe, almost 12 hours biyahe. At ganun ka ba ang tulog ng victim? Yan nga ni. Ay, siya nagpun kang vlog na. Ay, naso nagpun ka ini kang dag, So kapuro pinuuna, sabi, pinsan na ito, tabi. Mario sa minakrar pa man kamunin inda. Sige, di hanap buhay na tabi, padingnag. We will be right back. Kawawang batay, lumo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi, nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. In
Introducing the Akoto Kojic Acid Soap with its new packaging. Ang sabong ito ay may kojic acid that lightens the skin, vitamin E that reduces wrinkles, keeping the skin radiant and young-looking, at collagen that maintains skin elasticity. Have that glowing and youthful skin. Achieve white skin in just 7 days with Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Follow us on Facebook, Instagram, and TikTok, Akoto Soap. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang tawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. For everything that's true, count on GSM Blue. Let true things come your way, yeah. In your life you have a say. So choose not sa bandang barkada, GSM Blue ang kasama. To make mistakes kung sa sarili totoo at hindi fake. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Jun Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Oh, padi! Nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Anseng ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek, o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisan na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB.
Albayanos, ang APEC ay may good news. Nahihirapan ba kayong magbayad ng inyong electricity bill sa tamang talaan? Naputulan ka ba ng kuryente? Hirap magbayad dahil sa mahabang pila? Limitado ang oras sa pagbayad? Huwag mag-alala. Ang APEC, maliban sa aming mga business centers, maaari na kayong magbayad sa ibang payment partners tulad ng Bayad Center Collection Partners, Bank of Commerce, SendPay at GCash. Convenient na, safe pa ang pagbayad sa mga outlets na ito. Mas maraming mapagpipilian. Wala pang hassle sa pagbabayad. Tara na at magbayad na sa pinakamalapit na authorized payment centers ng APEC. Kaya paalala lamang po, magbayad po tayo ng ating electricity bill sa tamang talaan. Para sa ibang katanungan, maaari kayong mag-message sa APEC FB page. Ang mensaheng ito ay galing sa tanggapan ng Albay Power and Energy Corporation. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating records sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting, hindi pa pala declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth Member Registration Form. Isumite kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa PhilHealth Office na malapit sa inyo. Correct, Mare! Para sa iba pang detalye, bisitahin ang www.philhealth.gov. Tingogan Banwaan, Pio Fernandez. Sige, saro pang report bago kita mag-bareta Buda Station break. Isihon ta kay Joshua Bino. Joshua, good morning. Please go ahead na. Yes, good morning Tabi Sir Pio. Good morning man sa mga paraan tabaya, sa mga dagdag pang baleta. Napapakagaw na sana asin binakulugan payo ni Barangay Ilawod, punong Barangay Randy Velasco dahilan sa nagdedakol ng nare-receiving reklamo halis sa iyang constituentes may kinaaraman sa mga nagbabaralaw bagaw. Bako Tabi Sir Pio, mga ayan o kaya mga tao, kundi mga nagbabaralaw bagaw na pampasaherong jeep na yaraon kung sain-sain sa ng kanto minaparking na nagiging kausa para makaulang sa dalan. Apwer kani, sigun ki Kapitan Velasco, kadaklan pa sa nare-receiving ng sumbongal sa mga residentes, iyo ang maparat na napaparang ninda. Sa ito palan kung halimbawa ang driver ipiniradaan sa iyang jeep kung sa inakalye. Kung makamit ni na kikai, duwa naman minapaipli asin minapatuga soy. Sigun ki Velasco, problema naman iningon niya sa iyang barangay, takan nakaliis na mga taon, na-call out naman sindakan DALG may kinaaraman sa mga road obstructions, kung kaya katuwang ang lokal na gobyerno, tulos nindang ginibuhan ng paagi, ginauan ng tambakan ang mga jeep na nagpaparada sa may Caltex, at sindagos na nindang napakarayang sitwasyon sa sindang barangay. Alagad ngun yan, sigun ki Velasco, nagbabalik na naman ang ibang driver sa pagpark sa sindang jeep kung sa inakalye, kung kaya dera kaini. Bago pa naman masita, nangangakudan si Kapitan Velasco sa mga driver ng jeep na maging responsable, magsunod o maghanap ng matanos na parkingan. Hinagad man ni Velasco ang atensyon ni Mayor Awin Baldo na maaksyonan man ang problema sa indang barangay asin sigun sa iya na ang barangay Ilawod handa man na makipagtabangan sa kung ano man na aksyon ang kinakaipuhan. Tangani malinig naman maging free from obstructions ang palibot ka na sabi nindang barangay. May may plano lamang si Kapitan na magpasarsinda ning ordinansa dyan na magdesignar nin mga kumaga one side parking lang diyan sa laog kan sa indang barangay duman ituro duman idesignar yan na nagpaparadang pampasahirong mga vehicles buda pa rondahan nin tanods ta to settle it once and for all taday paano ni nagdidirihir kayan kaya maski sa insa namin na balantoy yan na nagpaparada diyan ni mga vehikulo buda mi napaturura agis kan ihi ninda. Dahil man napagunang bito na sirte ni Kapitan Velasco kung gusinda nin lay sa barangay. Dahil sa nakalista din taon, igwa na yun matanos na tambakan, doon mismo sa may hampang ka na barangay hall kan barangay Ilawod. Doon talaga nagtitiripon sa mga jeep, lalo sa mga biyaheng pa anislag mo na sa ibang parte tayo taas. Roger. Kaso Sir Pio, kunyan, so alimbawa sa mga jeep na nagtitirila ba sila sa may Caltex, sa mga dahi pa nakataya, siguro si Kapitan Velasco, imbis na magdiretso duman sa tambakan, dahil na nagdidiretso duman, kung saan na sa nang kalye, parada ka. Minakon masana, madali masana siguro gayud, aktibar sa kan tanod baga, dapat igwan na nagka-duty man dyan 24 oras, pasuro sa Ralida, idirihir lang itong So mga drivers kung dahil na kaya saka mag-ilibar na sa munisipyo. Well anyway, tama man yan na pangapudan niya na so mga driver mismo sa indang encourage na dahil
Dahil magparada dyan sa bako man na lugar dapat paradahan. Yes, so Sige. dyan Sir Pio. Buda, dahil magpara irihi kung saan. Sige. Yes, so yan sabi ni Sir Pio, mga dagdag na impormasyon, haliman digdi sa luwas, Joshua Bino, DCGD. Salamat Joshua sa istorya halid dyan sa luwas. Standby muna tropa, may hanap buhay kita. Station break, brand news break. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang ganda ng saranggola ko! Doon tayo sa may tore. Mahangin daw kasi doon. Oops! Alam ba ninyo na bawal magpalipad ng saranggola malapit sa tore? Bakit naman? Kasi kapag dumikit ang saranggola sa tore o sa linya, maaaring masunog ito na pwedeng maging sanhi ng malawakang brownout. Posible rin kayong makuryente. Naku! Nakakatakot naman yun. Sige, sa ibang lugar na lang tayo maglaro. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DCGB, alas 10:02. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Diit-diit nang nakaka-recover ang Philippine Ports Authority o PPA sa epekto kan COVID-19 pandemic. Sigun sa PPA, nagkaigwasindan ng revenue na 5.02 billion pesos sa primerong quarter kan 2022, gikan sa 4.61 billion pesos na revenue sa parehong panahon kan 2021. Nalampasan man kan ahensya ang targeted ng 4.06 billion pesos na revenue para sa nasabing bulan. Mantang nagdoble man ang bilang kan mga pasaherong na irehistro kan PPA, kasabay kan diit-diit na pagturos kan restriksyon sa nasyon. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo Energy, magpursigi. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. GSM Blue, choose what's true. Choose GSM Blue. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Eskelan. Sa Eskelan, mas gagaling ka. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pag may diabetes o high cholesterol, mas nagkukulang ang vitamin B. Kailangan fortified vitamin B complex, Fortiplex, plus proper diet and exercise. This is Connie Reyes, and I take Fortiplex. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Fortified Vitamin B Complex, Fortiplex. Good morning!
Try the new Jim's Papaya Soap with papaya extract, vitamin E, lactic acid, and salicylic acid. Clinically proven to lighten and moisture skin in just 7 days. Hindi po madaling matunaw, kaya sulit ang 20 to 50 pesos nyo para sa bilis kinis in 7 days. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Para sa updates, kami ay subaybayan sa aming social media accounts, Facebook, Instagram, and TikTok, Jim's Papaya Soap. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakaos sa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Paano po ako makapagpaparehistro at ano-ano yung kailangan dalhin sa araw ng bakuna? Simple lang yan. Magpa-register lamang sa inyong LGU o health facility at dalhin ang inyong vaccination card at valid ID sa araw ng iyong appointment. Para naman sa mga immunocompromised patients o may malubhang karamdaman ay magdala lamang ng medical certificate. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas! Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Isang paalala mula sa DOH-CHD Bicol. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Thank you so much, kumpadre Nald. Buwelta kita sa mga istorya. DCGB on assignment. Si Ans, what's happening mga Ans? Good morning. Yes, maray na aga giraray sa Pio, maray na aga sa mga parantabay. Location giraray kan DCGB News, ang kita digdi sa Ayala Malls, Legazpi para sa ikadawang aldaw kan baby mama fair kan okay. Sa mga na aldaw, highlight ni sa Pio, ini regional launching sa Pinas lang sa vaccination program. Ans. Yes, Sir Pio. Makihanap ni medyo bako masyadong maribok na location ta napipick up ta tabi so ambience diyan sa aktibidad tabi ano. Radyo po. Sige. Sige, mahanap. Ibang parte ka na yan. Sige. Kaipat mo niya sabi, Sir Pio, Dr. Francisco Abilino, ang Assistant Regional Director ng DOH Bicol, maaraman tayo ng aktibidad ng regional campaign launch ng Pinas Lakas for Mall City. Drop maray na pagkaga po sa ibang nilinya po si Sir Pio Fernandez. Maray naga. Maray naga po sa Gabot. Pio, Doc Chito ini. Yes, Doc Chito, long time. Dati kita nagkaka-istoryahan. Long time. dekada subinilang Doc Chito. Ano? Iyo baga. Isus Ako Mario senior na ako ngunyan, isa. Junior pa manggiraray. Junior. Birhen pa manggiraray. Iyo. Pero sana ba ko virgin sa COVID vaccination? Kompleto. Sundo, second booster dose. Bueno, Doc Chito, kumusta ang Pinas Lakas niya to dyan? Tabi, go ahead po. Ngunyan po, ini ang piglulon starta sa Legazpi officially, although nag-start na kita kang last week. Dangan, very active baga sa Tuyan City Health Officer na si Dr. Fulbert. Nagkaharong-harong pati sinda. Tanganin sa na ma-reach ta itong mga kaibanan sa constituency na dahil na talaga nakakaluwas kang harong. Alagad, maaari na magkaigwas sinda ng infection dahil sa mga kaibanan ninda sa harong na nagluluwas. Ito ini sa mga senior. Opo. So, binigay po kan Legazpi City Health Office, nakaharong-harong na pati. Tanganin sa na matawan ng protection sa mga kaibanan ka. Iyan. So, ngunyan na daw, naglulunsar kita, ang primary concern sa ngunyan na mapakunahan, itong arog ko, mga katropa kong senior. Mm-hmm.
Dahil po, naiiligtangon yan, na pag ang senior nagkaigwa ng COVID-19, dahil sa samuyang lawas, na bako naman kaming sobrang kusog, arog mo, no, na mga junior, mas minalala ang COVID-19 sa muya. Iyo So, mas tabi. maray talaga, tiginggan nyo naan sa to yung mga senior, bako lang po itong primerong duwang tudok, alagad, pangtuluhan pa ini, layo na nga ni ini ang booster. Iyo gusto kong ipaaram sa gabo, sa publiko nagdadamit po niyan, naan sa tuya pong COVID vaccine, epektibo, alagad, ang epekto po ka ini, epekto lang init hanggang 6 na bulan. Oho. Pagkatapos ng 6 na bulan, gali ka na naman ka-virgin. So, kaipuhan tangon yan, pakusukunan naman. Aha. Kaya kita nagbo-booster. Iyo, opo. Now, Doc Chito, maski si Director Vera kan maka-interview ko man, pardon the word kan para sa satuyang mga senior citizen, ang problematic sector talaga are the senior citizens. Habo na ninda magpatudok for reasons na yun na nga niyan, dahil mga nagkaparaluwas, natudukan na nga ako. So, at this point in time, manta naguhurong kita, igwa na lamang kamong nahiling na progress na nabago na, nagkaigo na ning paradigm shift ang sektor na yan, over? Padiit-diit. Padiit-diit na babago naman ang pananaw kan sa kuyang sektor ng mga kagurangan. Oho. Nare-realize na bako maaring dahil kita masyadong naguruluwas dahil nga sa kondisyon na kurang na kita, yaon lang kita sarong alagad. Iga po kita mga miyembro kang sa tuyang saharong na naguruluwas. Iyo po ito ang matao sa tuning infeksyon kung magkaigwa sindang helang na COVID-19. Ngunyan, kung sinda magkahelang, bakunado, sinda bakong malala ang kaso ninda. Kung bako kitang bakunado na ulakitan kita ninda, minalala sa tuya ang helang. Yan, kumbaga, maluya, so panlaban niya to, itong kulang sa bakuna. Tagay kitang bakuna. Okay, sana tabi magpadagos ang momentum na yan, na padiit-diit ng nagkakaigoning pagbabagong isip ang pag-iriba niya tong seniors digdi sa palibot, tabi. Okay. Magluluwas po kita mga senior. Patunayan sa ang senior power. Yan. Magpabakuna kita. Iyo. Kangan po, Tiyo, gusto ko man din pong paaram sa kadaklan. Nakalimitan ba? Sabi ninda, baka maging tumbida kita. Masarong taon ka pa nga na baga, kita mga bakunado, tao pa mang kita. Iyo nga ni baga ko, Doc Chito. Mas magayong pa nga ang lawas tangon yan. Dahil pa man kita nagkakanap sa kisa mi budalanog. Bako pa makita Spider-Man. Dahil pa man naglalaban dila ka. Ay, nako. Kaya magpapakuna po kita. Tapuson na po ini mga saralang paniniwala na daing basihan. Tabi. So, ikaw pa daw ng paglaom, Dok, na mabagong pag-isip na yan. Tagulpi ang influensya ko niyan sa Facebook, sa internet, social media. Tabi, paano daw yan, Tabi, Dok? Kaya nga po kami, agresibo kami sa Department of Health, kaibanan ang sa yung mga local health authority, kaibanan na pati ang sa yung mga local na opisyal. Napabulaan ang ini mga saralang paniniwala na daing basihan. Kung naniniwala po kita kaining mga sabi-sabi, ay sa COVID po ang talo itong naniniwala sa mga sabi-sabi. Yan, Now, asaro pang factor digdi is the human rights, tabi Doc Chito. Sabi nga ni Doc Director Veraman kanakahurong ko, igwada sa DOH yata sa Kamsur o sa Naga na kinasuhan kan human rights gari may pinirit na injeksyonan so sarong tao yata ito. How would you react unit man tabi Doc Chito? Baliktadon po ang sitwasyon bago ko po sa bago to hapon. Paano pa lang po sa mga taong nakaulakit dahil sa indang COVID-19? Ano sa human rights violation na sa indang ginipo namang ulakit? Okay. So, ilingon ta po, in human rights, there is always two sides. So, nauulakitan, dangan, so nang uulakit. Yeah. Parehas man yan po, may human rights.
Tupa ko lang po sa saro ang iilingon. Dapat po balanse. Ngayon po, manungot po sa human rights, iga po ng individual rights na pigtataran, iga man po ng general public rights. And the general public rights supersedes individual rights, lalo na po kung it will put the general public in danger. Yan, kumbaga, general welfare clause. Ano? Yes. Oh, so individual rights must give way to the rights To the of general the good. general good. Ano? Opo. Oh, yan, okay. So, inda ko sa natabi ko na ining line of thinking ta, magsarumsum duman sa iba pang mga, day, may human rights ako. Po, respetado ta pa ang human rights. Eka mo magluwas ng arong. Ade, I have the right to travel. O, di mag-ano ka man ng general welfare right. So, dahil man pwede yan na susain mo sana ang pagpag-isipon mo, Permi. Okay, so jumping from that point of argument, Doc Chito, are you in favor na at least sa Bicol, kumbaga, kung mapapwede, mandatory lugod ang pagbakuna? At the moment po, dito pa po pwedeng gibo na mandatory ang vaccination for COVID. Unlike any other antigens ng ibang gelang, na mandatory na po yan under the law. Dahil po, nata po pa po siyang mandatory. Kasi yaon pa po kita sa phase kan sa tuyang epidemya, na dakol pa po ang dapat ang maaraman manungod sa COVID-19. Pati na po ang mga bakuna sabi na nga every 6 months nagbababa ang proteksyon na pigtatao kang sa tuyang bakuna. So, padagot pa rin po ang pag-aadal. And because of this, ang sa tuyang po mga bakuna at the moment is on emergency use authorization. So pag emergency use authorization po, ang sarap bakuna, dahil pa po yan pwedeng ibo na mandatory. Iyo po. Talking about yung vaccines, any idea, Doc Chito, kung pirang ribo pang vials ang yaon niya sa satuyang mga pigsasarayan na posibleng masayang kung dahil ini magamit, dahil magpabakuna sa satuyang pag-iriba? Ini po ang sitwasyon, Piyo, na iba kitang bakuna na yaon sa national, pigtatao sa tuya sa region. Pag once ini na-receive itong region, tigtatao na ini sa mga LGU. Okay. Dahil po, ang bakuna most of the time, short ang kanya expiration date. Kaya nga niyo po yan ang nakikilihuron kami na pag may bakuna po, dahil na pagkita magduwa-duwa, dahil man po matawan sa tuyang gobyerno na ikararaot kan sa iyang konstituente. Kapag dahil po magpabakuna, maski ano yun po ang expiration date kan sa rong bakuna, ma-expiran kita, di ma-expiran. So at the time mo niya nagsayang kang resources, tao. Iyo. So pig-contributionan ta na buwis, masasayang. Ay, sus. O naputol. So, iyo baga, nanggada kung naputol lang tabian, sa ta, yaon kaya sila dyan sa Biden. Doc Chito, tabi. Hello? Opo, naputol kita. So, naputol po kita. O, iyo, masana tabian, Doc Chito, and ako nakaduwa na akong booster dose. Igwa pang masunod kan dapat? At the moment po, ang pag-adalang po, one booster, mas magayon po kung duwang booster, but we are still, yun na nga po yan. A lot of things need to be known on COVID-19, and that includes the vaccination. What we are looking now, ang sigilibig sa po yan, eventually, ang COVID-19 rin magiging flu, na every year mabarakunahan kita laban sa COVID. Yan. So, garo na sa natrangkaso baga Yan. Sana po. Oo. Tanganing, gabos kung ang COVID, kung ang tao po, gabos mapabakuna, maabot po ang COVID na garin na sa naflu, na maluya. Alagad, hanggat iga pa po ng mga taong bakunado, halang pa po ang probabilidad na ang COVID-19 panghakbas sa buhay ng tao. Nako, sana daay man tabi mabot sa araw ka na punto, Doc Chito. Ano po? Opo, kaya sabi ko nga, magpabakuna na po kita. Dito na pagsayangon, dito pagkaas at tuyang buhay sa alanganin. O sige tabi, Doc Chito, kung ikaw ka pang gustong idagdag masa sa imong oras, go ahead po. Opo, so nangangapulan ko ako sa mga kaedad kong mga senior. Ako pa po katapusan kan sa tuyang mundo.
Dapat po ipaglaban ta ang buhay na tinausa-tuya kan Diyos. Pangalagaan ta po yan. At ang pangalagaan naman po ang buhay kan sa tuyang namumutan na pamilya. Kaya dapat po protektado kita sa helang na COVID-19. Magpadakuna po kita, magamit kita ng mask. Opo. Hindi kita magpasaway sa mga burang. Opo. Doc Chito, salamat man sa suporta tabi yan sa samuyang aktibidad kan samuyang FM station muna kan DCGB tabi. Yan po, Sofio, at sa tuyang AIT, Doc Francisco Avelino, in a while, mapuo naman ang accessibility kasabay na po original na lakas vaccination program po. Segeraray Hali Politik, ay alam mo siya, para sa trade of PSS, yung Mapay Secretary at Galero. DCGB on. Salamat Ans, kasabay si Doc Chito Avelino, Assistant Regional Director kan Departamento de Salud. Sa pang istorya, bago kita mag-wind up muna na semana, thank you so much sa DOH, sa Department of Health, Bicol, sa pamamayo ni Dr. Ernie Vera, ang Director, pati na po ni Assistant Regional Director Dr. Perchi Avelino and the staff, gabos, hierarchy po kan DOH Bicol. Salamat sa suporta kan sa indong ayon sa di gobyerno sa aktibidad kan sa muyang sister station 97.1 OK FM, Baby Mama and Family Fair dyan sa Ayala Malls. Ikaduang aldawaan, pasiriring ka mo dyan, dakolan mga maukudan na adal manungod po sa pamilya, pagpapadakula kan mga aki, asin iba pa. Kumpadreng Al, sarupang report, go go go. Yes, Baribio, at least nakakaarog naman ngunyan ang ibang LGUs na gumibo nin sa diring ordinansa manungod sa solid waste management. Ehemplo, ang banwaan kanubilyar na igwaman pigpasar na ordinansa manungod sa solid waste management. Alagad sa pag-aadal kan Committee on Environment sa pamamayo ni Board Member Rolly Rosal, digdi sa sanggunian panlawigan kan Albay, may mga provision pang dapat na planchahon base sa rekomendasyon kan mga ahensya di gobyerno, partikular ang DNR, ang EMP, Environment Management Bureau. Ang solid waste management ordinance, bako ini simple, dalaw na pag-abot sa implementasyon, dahil involved ang kabos magpuon sa LGUs, maging ang barangay, asin ang lambang individual. Kaya padagos pa ining pigadalan, pero at least ang ibang mga arayong munisipyo biging man na magkaigwasindanin sa diring ordinansa. Dahil taloy na ining pigahagad naman kan na Gobyerno Nasional basado sa sarong lay na dapat ang sarong LGU igwanin sa diring ordinansa manod sa solid waste management. Okay yan, okay yan na pinagbubusol ni kinatawan Rolly, mapakaray man agad ang mga lokal na gobyerno down to the barangay level sa pagikan na pagpasarkan lane na iyan tabi sa kanya-kanyang lugar. Yes, Ramon, nadawag ta sa nabagang masyadong agresibo ang manungod sa programa ngayon, digdi sa Legazpi. Pero sa ibang LGUs, siguro silencio sa nakayan, pero at least kunyan, bilyar, maski sa date na munisipyo, naging man magkaigwasinda din sa diring ordinansa para ma-implementar ang lane na yan. Very good. Yan ang impormasyon alay sa Kapitolyo, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre Ngal, alay dyan sa Kapitolyo Provincial. Bago kita wind up ka ang programa ngunyan na semana, iyan pong manungod pa baga sa nawawara na sabi na security guard ang kadaklan nare-receive ngunyan puro yan hearsay. Inda nga ni, may statement na susabing tita, day pa man angel so tita na inapudan da kang gwardiya duman sa Pasay na nag-informar na uning so sa inong kapartidaryos, day pa man baga igwa na lamang ning report sa PNP na nag-informar so Pasay City Police sa Legazpi PNP na igwadig din ning araw kaning persona na reportedly taga Legazpi, day pa man baga tabi, puro sa naman niya haka-haka. Puro sa naman istorya itong sunag post kan na pinsan da kan gwardiya nausipan man kan tita bako so tita da ita man nagakahurong kung si isa nagapud sa iyang gwardiya
May mga retrato man na nakabugtak sa indang newsfeed, pero we should be very discerning enough tanganing dai makadagdag ning maray sa confusion tabi. And kasubago mantang pinagtutukar tama ng istoryan, may nag-upload man sa Satuya pero bako man related sa istoryang manungod po ini sa mga pasilidades sa eskwelahan digdi sa Legazpi. Sa Lunes ta Satuya yan natutukaron sa programang Tingog Kanbanuan. Po itong sunagapod sa Satuya na nag-request ning off-air mga bandang 9:30 manungod iyan sa sarong eskwelahan na pampubliko digdi sa Satuyang palibot. Sa pangarang kabilog na puwersa, kami po naglalaom na natawan mi na naman kamo ni na impormasyon sa abot kan sa muyang magakaya. Tingog Kanbanuan, happy weekend, viva Señor Santo Cristo, salamat amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanuan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.